сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсен сывлӑхӗ пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автопаркӗ ҫӗнӗ автомобильсемпе пуянланчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи фермерсем ял хуҫалӑх ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫлесе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форума кӗтсе илет. Чӑваш халӑхӗ хӑнасене хапӑл. Паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне Раҫҫей Президенчӗ паллӑ тӑвать. Пирвайхи хут ку ӗҫре Владимир Путин ҫак кун канма йышӑннӑ. Президент пирӗн республикӑра официаллӑ визитпа виҫӗ хутчен пулнӑ. Пӗрремӗш хут вице-премьерта ӗҫленӗ вӑхӑтра Владимир Путин кунта килсен Шупашкарта кӑна мар, районсене те ҫитсе курнӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче президент республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Кремльте йышӑнчӗ. Ҫурла уйӑхӗнче вара Владимир Путин Чӑваш Енре Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ ятпа Пӗтӗм тӗнчери форум ирттерме палӑртрӗ. Ҫав йӳтӗмпе кунта юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи физкультурӑпа спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗ те пулать. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков. Канашпа Елчӗк тӑрӑхӗсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси кунсерен лайӑхланса пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансене паян ҫӗнӗ автомобиль уҫҫисене парнелерӗ. Акушерпа, пунктне, акушерпа фельдшер пунктне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Канашра нимӗнле инкек те тухман. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан ушкӑнсене савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа пухнӑ. Паян кунти автопарк 15 автомашинӑпа пуянланчӗ. Унччен маларах кивелнӗ медицина автомобилӗсем чирлисем патне вӑхӑтра ҫитейменнипе инкек тухнӑ тӗслӗхсем самай пулнӑ. Хальтен патшалӑхпа харпӑр компанисем пӗр чӗлхе тупнӑран медицина малалла аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пултарать. Ӗлӗк пирӗн машинӑсем кивӗ машинӑсем пулнӑ, УАЗиксем пулнӑ, газельсем пулнӑ. Халь вӗсене спеца тунӑ, илсе кайнӑ базӑна, халь эпир юлнӑ пире халь ҫӗнӗ машинӑсем панӑ. Республикӑра пур медицина автопаркӗнче 240 машина шутланать. Вӗсем пурте юрӑхсӑра тухнӑпа пӗрех. Ҫавӑнпа ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче тата тимлӗх уйӑрасшӑн. Ятарлӑ медицина аппаратури лартнӑ автомобильсем 2 миллиона яхӑн тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк районӗнчи фельдшерпа акушер пунктне уҫни ҫинчен тата ял хуҫалӑх ӗҫӗнчи ырӑ хыпарсене ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Китай Халӑх Республикин Сычуан провинцийӗн сумлӑ делегацийӗ ӗҫ тӗллевӗсемпе Чӑвашра пулчӗ. Йышра асӑннӑ провинци правительствин, патшалӑх тата коммерци предприятийӗсен представителӗсем. Вӗсем каҫкӳлӗм пирӗн республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗпе тӗл пулчӗҫ. Владимир Аврелькин министр тӗлпулура Чӑваш Ен хӑвачӗпе паллаштарма тӑрӑшрӗ. Китайсемшӗн пурте интереслӗ. Строительство та, ял хуҫалӑхӗ те, инфраструктура та. Вӗсем инвестици хывмашкӑн паянах хатӗр. Кӳршӗсене уйрӑмах пирӗн республикӑра ял хуҫалӑх комплексӗн аталанӑвӗ кӑсӑклантарчӗ. Ун валли тӗллевлӗ проектсем те пур. Сычуань провинци делегацийӗ Чӑвашра юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пулчӗ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем суту-илӳпе промышленноҫ палатин, бизнес-инкубатор, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Муркаш районӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Шупашкарта хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӑхӑтра пуҫланчӗ. Хулари 70 котельнӑй, ҫав шутра ведомствӑсен харпӑрлӑхӗсенчисем те пурте хута кайнӑ. Чи малтан больницӑсене, ача сачӗсене тата шкулсене ӑшӑ панӑ. Ку йышра 131 сывлӑх учреждени, 130 ача сачӗ, 65 шкул. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкарти пурӑнмалли ҫуртсене ӑшӑ памашкӑн пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта та пӗтӗмпех йӗркеллӗ. 1791 нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем хӑйсене ӑшӑ пулнӑран хӑтлӑ туяҫҫӗ. Асӑннӑ ҫурт-йӗр хутса ӑшӑтмалли централизациленӗ тытӑма кӗрет. Ӑшӑ ҫитмен хваттерсенчен килекен чӗнӳсемпе ҫӑхавсене управляющи компанисем хула администрацийӗн диспетчер служби васкавлӑ татса параҫҫӗ. Трубам отопление. Республикӑри районсенче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулин те ҫӗр ӗҫченӗсен тертленмелли пайтах-ха. Ҫитес акана ҫӗр хатӗрлесе ҫитермелле, выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫарма меллӗ условисем туса памалла. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрмар районӗнчи аграрисем патӗнче пулса курчӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче технологисемпе паллашрӗ. Александр Игнатьев Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Амӑшӗ ялти тухтӑр. Ашшӗ вара нумай ҫул ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хунӑ. Ҫамрӑк каччӑ Шупашкарти ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ чухнех фермер пулма ӑнтӑлнӑ. Саша чунӗнче усламҫӑ юнӗ пулнах ҫав. Алла диплом илсен вӑл ял ҫывӑхӗнче ҫӗр тара илет. Кунта, паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗн тӳпи те пысӑк. Александр Игнатьев хуҫалӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитет. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче фермерӑн выльӑх шучӗ ҫеҫ мар, ҫӗр лаптӑкӗ те самай пысӑкланнӑ. Хальлӗхе предприниматель 300 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул тата курӑк акса хӑварнӑ. Шӗшкӗ авмасӑр мӑйӑр татаймӑн тенӗ ватӑсем. Тӑрӑшни куҫ умӗнче. Фермерӑн малашнехи тӗллевӗсем те пысӑк. Тепӗр ҫул валли эпир ҫӗр пуҫ валли ферма строительствине ӗмӗтленнӗ. Грант илес тетпӗр. Государство 5 миллиона яхӑн парать. Ҫавна илес шухӑшпа эпир проект турӑмӑр. 9 миллион ытлалӑх проект. 5 миллионне илейсессӗн эпир 4 миллионне кредит Россельхозбанкран илсе майлаштарса майӗпен тӳлесе татса малалла ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме шутлатпӑр. Тикеш ялӗнчи фермерсем вара кӑҫал ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курма пуҫланӑ. Германирен илсе килнӗ чаплӑ хӑватлӑ трактор ҫӗр ӗҫченӗн ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Ҫак хуҫалӑхра паянхи кун тепӗр ҫул валли ҫӗр хатӗрлесе хӑвараҫҫӗ, сухаламаҫҫӗ, технологипе, ҫӗнӗ технологипе глубокорыхлитель калатпӑр эпир. Австрийский глубокорыхлитель, вӑл ҫур метра чӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та кӗрхи ҫумӑрсем, ҫурхи юртӑм, шыв нумайтарах пуҫтарӑнса юлса типӗ ҫулла ҫанталӑкра та лайӑх тухӑҫсем илме пулать. Кӑҫал ҫанталӑк типӗ тӑнӑран вӑрмарсем тухӑҫа тӑкаксӑр пуҫтарса кӗртнӗ. Хирте вара трактор сасси кӗрлеме чарӑнман-ха. Ҫӗр шӑнтса лартиччен 200 гектар ҫинчи кукуруза пуҫтарса кӗртмелле. Тата суха ӗҫӗсем юлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши техника вӑйӗ пулӑшнипе юлнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлессе Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗр иккӗленмесӗрех шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Паян республикӑри спорт федерацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулу иртрӗ. Унта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума вӗсем мӗнле хатӗрленнине тата пӗтӗмӗшле ҫамрӑксем Чӑваш Енре пурӑнакансем спортпа еплерех хутшӑнура пулни пирки калаҫрӗҫ. Ҫуллахи канмалли кунсенче хаваслӑ ташӑ хусканӑвӗсене вӗренсе ҫитейменнисем юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче республика тата Хӗрлӗ тӳремре пухӑнма пултарӗҫ. Унта мастер-классем иртеҫҫӗ. Ҫумӑр никама та хӑратмасть. Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт учрежденийӗсенче сӗтелҫи теннис енӗпе ӑсталӑха вӗрентӗҫ. Шупашкар хурчкисем баскетболистсен ушкӑнӗ вара форум иртнӗ кун урамра тӗрлӗ хӑнӑхтарусем кӑтартӗҫ. Ҫав шутра виҫӗ пӳскене алӑпа ҫавӑрттарассипе те. Ку енӗпе Антон Богдан тата Алексей Бауэр ҫитекенни ҫук иккен. Хӗвел тухӑҫри ирӗклӗ кӗрешӳпе кӑсӑкланакансен шӗкӗр хуламӑрти тӗп лапама ҫитмелле. Спорт аэробикине юратакансем юлашки ҫулсенче 3 ҫулти ачасене те явӑҫтарма пуҫланӑ. Ҫавна кура спорт тӗсӗсем ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ вӗсен федерацийӗсене ертсе пыракансем. Форумра малашне ҫак спорт тӗсӗсене анлӑрах аталантарас енӗпе меллӗ меслетсем йышӑннине сӳтсе явма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Республика. Шупашкарта историре пӗрремӗш хут черлидинг енӗпе ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти финал вӑййисем умӗн хушшинче хальхи вӑхӑтра хӗрӳллӗ пырать. Ленин районӗнчи чи вӑйлӑ командӑна Росток центра палӑртрӗҫ. Ҫакӑн евӗр ташӑсемпе спортсменсене хавхалантаракан ушкӑнсен ӑмӑртӑвне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттереҫҫӗ. Черлидинг ятлӑ спорт вӑййи пирӗн пата Америкӑранах килсе ҫитнӗ. Унта кашни ҫынна илмеҫҫӗ. Ҫын вӑйлӑ, илемлӗ тата сывӑ кӗлеткеллӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен кунта ахаль ташӑсем мар, 3-5 минут хушшинче ушкӑнсем гимнастика тата акробатика элеменчӗсемпе усӑ курса хӑйне евӗрлӗ шоу кӑтартмалла. Шупашкарти 22-мӗш номерлӗ шкулта вӗренекен хӗрсем чирлидинг ташшисемпе нумай пулмасть кӑна кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫак самантчен вӗсем ҫӗнӗ спорт вӑййине ют ҫӗршыври кинофильмсенче ҫеҫ курнӑ. Чикӗ леш енче пурӑнакан ачасем пекех хускалма ӗмӗтленнӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пысӑк форума халалласа пирӗн патра та чирлидинг ушкӑнӗсем сахал мар йӗркеленчӗҫ. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекен хӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем икӗ ушкӑнсене пайланса пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш класрисем тата вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класрисем уйрӑм. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче шкул ӑшӗнчи этапсем иртрӗҫ. Халӗ вара мала тухнӑ пултарулӑх ушкӑнӗсем Шупашкар хулинчи районсем шайӗнче вӑй виҫеҫҫӗ. Финала пилӗк пултарулӑх ушкӑн ҫеҫ тухать. Ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форум уҫӑлнӑ кунне палӑртӗҫ. Чирлидинг енӗпе финал тупӑшӑвӗсем юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче «Энергия» стадионта пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Андрей Шоклев. Чӑвашра иртекен спорт форума хутшӑнакансене апатлантарма 26 учреждение явӑҫтарнӑ. Хӑнасене кӗтсе илмешкӗн тӗп хулари Ҫӗнӗ Шупашкарти пилӗк ресторан, вунтӑватӑ кафе тата столовӑйсем, ҫырткаламалли барсем тата пиццерисем хатӗр. Багратиони, Шалей, Эгоист, Брюссель, Кабинет, Архив, Атӑл премиум, Сӑра музейӗ Чӑваш Енӗн хаклӑ хӑнисене хапӑлласах йышӑнӗҫ. Менюсене вырӑсла-акӑлчанла хатӗрленӗ. Вӗсене тӗнче стандарчӗсене пӑхӑнса йӗркеленӗ. Кашни ҫимӗҫӗн виҫине, калӑпӑшне, хакне кӑтартнӑ. Хӗрлӗ тата республика тӳремӗсенче суту-илӳ ҫурчӗ общество автотранспорчӗн чарӑнӑвӗсенче вӗри чейпе салтак пӑттипе хӑналӗҫ. Вӗсенче ҫарти евӗрлӗ уй-хир лагерӗсем йӗркелеме палӑртнӑ. Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗсем форум хӑнисене кулачпа, кӗлентӗрпе сӑйласшӑн. Хамӑр тӑрӑхри таса шыв та унтах пулать. Регина Кубайкина, Республика. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗлне хула урамӗсене капӑр сӑн кӗртрӗҫ. Форум логотипӗпе баннерсем вырнаҫтарнӑ. Хула урамӗсенче пӗчӗк юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Уявпа ҫыхӑннӑ илемлӗ буклетсем валеҫеҫҫӗ. Чӑваш Еншӗн тӗп тӗллев ҫак форумра республикӑпа ҫӗршывшӑн физкультурӑпа спортри хӑватне кӑтартса парасси. Хулана спорт форумӗпе ҫыхӑннӑ плакатсем илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти тӗп урамсенче ҫӗре яхӑн баннер вырнаҫтарнӑ. Чарӑну вырӑнӗсенче пӗлтерӳсем ҫакнӑ. Кунсӑр пуҫне символикӑпа 30 троллейбуспа сакӑр автобуса, 35 маршрут таксине капӑрлатнӑ. Общество автотранспорчӗ чарӑнакан 75 вырӑна форум логотипӗпе илемлетнӗ. Баннерсем ҫинчи информацие вырӑс тата акӑлчан чӗлхипе ҫырса пуянлатнӑ. Шупашкар тӗп урамӗсенче тӗрлӗ тӗслӗ ялавсем вӗлкӗшни те ҫынсене ӑшӑ та хаваслӑ туйӑм парнелет. Ҫак паллӑ пулӑма Чӑваш Енре пурте хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Питӗ илемлӗ. Ну, ҫулӗсем те лайӑхланӑ малтанхипе танлаштарсассӑн тротуарӗсем тоже малалла ҫын пек пуласса шанатпӑр. Питӗ илемлӗ, килӗшет. Ялавӗсем те хитре. Питӗ лайӑх килӗшеҫҫӗ, хатӗрленет хула куратпӑр то, что хатӗрленет. Пирӗн Чӑваш Енре ҫавӑн пек пысӑк мероприяти иртнӗшӗн питӗ лайӑх савӑнатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.